ganv hei katumc sina ta bam e. Ravguangc ta daina thuanc ku e. Aniu neihla zaeng guayna, kaganv guayna tat bam timei zaeng khou rui, kaganv tatna bammei ta thay mak nga katumc hang guang bam tuang e. Aniu meic guayna Ravguangc ta thuanc ku khang e, neihla khang e twna lwm guay e. Kaganv kai kamei thei luaina aniu tuang program kahow khang sw di khou, aniu tuang program kahow ni khou, aniu meic guayna Bible bam king chamlou khou, Kalumlu 101 tuang 4 le 5. Ringhpouc kai changmun khou thuanc kuna gut ro, kakai nung khou thuancna gut ro, kata thuanc ku o, khatni kata thuanc o. Ringhpouc hei gay e, kamei rui aniu ta tak makna nzian bam e, kamei kalat suai chat mak ge. Kalumlu 101 tuang 4 le 5. Program asei tat kai nimei tuang duan khou kai kasuaklou ni e. Aniu khang asei gaychamv phungc guanglou nimei ruina, sakhwang swmei Pastor Pou T. Juda Pamei kamei rui phungc guanglou puni. Zuayloumei ai Gaanvliu Riammei ai ding bammei rui lou pun the. Lan pammei rui suai mi tang kani thei thuancna huaymei aniu tuang worship team khang kaganv tiilou puni. Riuloumei khatni huayneymei ganv. Pou T.P. Elia, former secretary RCF Delhi, kamei rui lou dat puni. Mi tang kani thei tiipatmei ganv worship team rui guang azuaylou dat puni. Tiipatmei khang huayneyloumei tei Singkhiuliu Gaengmei, Women Society Executive kamei rui lou puni. Mi ta luai kani tu thei Bible pa adangmei ganv Pou Chwnkamang Gaengmei kamei rui laalou puni. Mi tang kani thei gaychamv pari pou rui phungc guanglou puni. Mi ta luai kani thei tithaymei ganv nai e. Mi thangc khou piang patmei lu worship team rui zuaylou dat puni. Mi tang kani thei nimloumei rui suai aniu tuang pastor rui lou puni. Mi tei aniu tuang program asei tuang duan the. Program kahow ni khou aniu meic guayna pi pum kai tha kapou Jisu khou hei nai khou. Hei tingkauh thangc bammei aniu Pu, ringc a bammei ngampaririumei, Ravguangc na Ravguangc, nang tuang suaihiam zauzian paan khou rui aniu paapmei sw khwan sini nang rui aniu tuang paap ta chaklouna, nang tuang suaihiam zauzian rui na nzianmei rui padikna aniu ta makalouna zuaylou mak khang ta thuanc ku e. Asei hei ni aniu tuang neihloumei, zaenggaymei, thuanc kumei, aniu tuang puarit, aniu tuang ryanra, asei hei ni nang khou phungc guang e, nang rui na suaihiamlou o. Ntau hei aniu tuang program kahow nimei khou, nang tuang ringhmei latlu saswalou nimei khou, hei kaguay khatni nang rui ding duang bam duanglou o, suaihiam kuang ganv tiswlou o. Aniu Pu Ravguangc ngampaririumeipu Jisu Khrista zanc kha nai e. Amen. Ntau thu thuancna huaymei ganv aniu tuang worship team rui guanglou lou pu ti tho. Gaymei lou thuanmei guayna ta, guanglou bam gaymei guayna ta Ravguangc zanc khou riulou dak luai e. Sei mansei how ramei e, mang khwan sini e. Ravguangc tuang suaihiam thun ta zat mak ge, ma tau hei. Aniu Ravguangc ta thuancna lu swan chammei ganv lou da khou, swanlou rey khang hymdaihlu khou, 356, 356, than khang kaganv lou. Than khang kaganv lou, pou le kachu o, kakhou bam tan kan o, kalat kathay o, twmei pang khou bam o, zanmei ta Mathangc khou tat kei di khou. Riuloumei khatni huayneymei ganv. Pou TP Elia, former secretary RCFD, kamei rui tau hei kaganv guangloulou pu di tho. Mei nta gaymei kalan, lauthuan ni, gaymei lauthuan. Lauthuan tim zo de. Gay the, thungc ku e, khou guanglou bammei mei guayna ta riu dat kaluai e. Sai ganv gaymei ganv khou Ravguangc ta thungc ku dat khang. Sai hei, ai thu Youth Sunday kiu hei nina, judge khang lou puna, bang na lu kadau kadauna guang thu, program kahaw mak kum tuang swn ki next Sunday kadau ta sui ke la the. Kumna, the, kumna, asei hei aniu tuang phuamling khou thow kummei camp guanglou rey liangmei kummei nai tu ni, nai ta ryanramei si nangniw bam khou ding thaulou pu, kailuang khang rau gunmei kummei, treatment khang gunmei, tabui khang gunmei, nai ta ding thaulou pu. Mei mak phu zo the. Gay the, kumna pung sui guanglou mei guay, kumna Ravguangc zanc khou riu dat guay tuang. Aniu hap tu 7 days khou 1 day, aniu 1 day na thu aniu Ravguangc khang, Ravguangc ta thungc kumei khatni Ravguangc khang huayney dat khang, aniu hung ke naimei khou huayney dat khang, ningtowna guanglou bam gaymei guayna khatni Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw puni tho twna salou tuang the. Kumna, aniu sei guang kaduaimei theilayna huayney ncham khang prayer points hi keilouna bammei e. Rey liang mak khou Ravguangc ta thungc ku khou, aniu hap tu sa se kakeimei khou, aniu kinaimei, aniu tiilou the, aniu sumei, azuh nai bammei kum khou se aniu kum nai gay khou tiilou, kata thungc ku dat khang, guanglou khang kaganv tiiloumei khatni panty tiilou datmei ta Ravguangc ta rey liang khou thungc ku khou. Kumna, kaneimei tuang points khou, aniu sick and suffering huayney khou, kumna aniu suna bammei ni azuh nai e, kumna, aniu thay makmei ni na gay the, ke thaymei lang, chumei lang khou hyloumei nai, meic guan padeih nai, kumna rey liang khou masa lungpui hei kamei hei aniu tuang mission chairman tuang kakaipui the, kumna kamei Max Hospital khou 2 days tang the, kamei the dengue aliang bammei, kumna, asei a nu, numei thu discharge sw na khang sw bammei. Kumna Ravguangc rui na kage namei, kage namei sindui khou ni, tabui khou ni thei guay ta chaymei sw kaniw khang, kumna kakai khou ta ni kumna huayney ta kaluai khou, kumna, kaneimei khou aniu tuang finance secretary, lu Tabitha Gaengmei kamei rui ni aniu bam khou thei khou ta bam tan tanmei tuang the, asei how mak kum tuang cho tiki kakhang guay chang mak guang, kapy suna khatni kakhang guang tang chang makmei tuang naina bam e. Kumna kahow ta ni huayney ta kaluai khou twna sa tuang the. Kumna kathumhmei khou, aniu pou swmei Rochun Thay pou kakhang ni nungai chang mak hachaeng, hachaeng nungai chang mak bammei tu e. Kumna, kakhang ta ni kumna huayney ta kaluai khou. Kumna padeihmei khou, Aphon KC kamei hei thungc kumei tuang ni the, kumna kakhang ni huayney ta kaluai khou tw tuang the. Kamei hei kidney transplant hang gunmei ta last year ta rui gut tuang the. Kumna aniu phuamlingmei rui ni huayney louna bammei tuang the. Kumna hei kumhmei lung khou gay de the, kumna katuang transplant ta ni luailou the. Kumna gay dena kamei hei nthuan kadauh kailuangc pat puni the. Heikumna, kakai rui ni thungc kumei tuang Ravguangc ta thungc kumei tuang, sei tuang refreshment hei kakai rui sponsor swlouna bam e. Kumna kamei pou khou ta ni gay da suakmei nai kakhang, kaluangc pat bam sini, kumna gay sua gay ding a kaniw ringcsaeng ringhmei tuang panty naina Ravguangc ta, Ravguangc tuang simrui swna, Ravguangc ta thungc kuna Ravguangc hym khang lungmei tuang panty swna, lungcsaeng lungc kani khang kamei pou khou ta ni huayney ta kaluai khou twna salou tuang the. Kumna sei hei, birthday ni nai naina bam e. Kumna aniu ranzianmei machun gay hei, azuak kai nu, nu the. Hei, magayna how bam hei lau Sunday school. Hei, pastor the. Nang na magayna ranzianna, nui na hei na kamei tingkum kathumh tang hei tu e, kumna kakhou ta ni suaihiam buna tiiloumei sw kani tho kumna, nu gaymei khatni, phuamlingmei khang khatni society khang khatni Ravguangc hym khang lungc kumei nu swna kamei ni lungc kakhang aniu huayney ta kaluai khou twna de tuang de. Aniu tuang phuamlingmei tuang lou e, kata aniu tuang phuamling tuang responsibility. asei na ram mak si huay nai lou khang nai ni the, ta sw bam the. Kumna ai katuang tingkum kathumh tang mak khang huay nai lou khang khou kumna kachai lu zauzian na kamei zauzian ni katuang birthday the tu e sei. Kumna asei ni sa tam the, asei. Ai ni kalum lou khou, ma 20 years tang the tu e, kumna kachai lu pui le, kumna sw tu nai kalai the ni kumna, ani pumlingmei ra kalum dat na pei khou kha pa na thuanc kumei tuang swna pumling tuang kha kai pat ni ti guang lou bam e, kumna kha pat ni sw tu, hei na ma tang sw tu khou sw the. Kumna, kadaimei tuang points khou, RCFD tuang program azu nai tuang the tau, ani picnic ta nimei, ta Youth Day guang nimei, khatni Christmas ta kai nimei, hei guay hei guayna ta kai nuh khang arrangement kaguay kage namei khou ta kai nuh khang, suaihiamlou tawmei tuang, event sw kai khang ta aniu huay nai da kalui khou tuang swlou da tuang the. Kumna asei hei pui nunc khang huay naimei tuang timik the. Kumna, meipui nunc guay, RCFD pui nunc guay khang huay nai khou. Kumna, last khou, aniu rana kamei kamei ningmei, kamei kamei rui kahawmei, khatni katuang purit naimei nai ta kumna, hei guay ta kalum khou tuang swlou tuang the. Kumna aniu huay nai mak khou Bible bam khatna palou ni e. Matthew 7 tuang, kata 7 tuang 7 kata hilou na mei mei. Nai o tii puni, phu o mphang puni, kakham sa o luanlou puni. Kalam thu naimei kathuic laatow e, phumei kathuic phu tow e, kakham samei kathuic khang luanlou puni. Tu e kumna, pou palou mak khou, swlou mak guay kha Ravguangc rui suaihiam gaymei tiiloumei sw puni tho. Kumna tau aniu huay nai kariu khou kumna aniu rui na asei women society tuang timikmei theilayna aniu huay nai mak khou pui nunc guay rui na dingthaulou pu kaniw bam bam khou ringcrau mak se. Kumna pui nunc guay khatni aniu katu swna huay nailou khou. Kumna, huay nailou khou, huay nai khwan khatna swna huay nai khou, mei ta ai suan khwan sini, khui ding bam thei rui na, khamhmei ta laalou puni the. Mei nang rui aniu ravsuai ta daulouna, chulouna, lou thaulou puni khou. Mei guay hei aniu ringc bam kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista zanc huay tu hu nai tuang the. Amen. Kage naimei guay tei sa patlouna, kaganv zuay suina zuaylou mak khang ta thuanc ku the. Ravguangc rui suaihiamloumei sw puni tho. Guay the, tau thu mathangc khou tat kei di khou. Tiipatmei ganv, aniu tuang worship team rui guang azaylou dat puni tho. Tiipat mak khang huayneyloumei tei, Singkhiuliu Gaengmei, aniu tuang women executive kamei rui guang alung suklou puni tho. Apanty hei laalou o, ta kalum khang aniu guay khang kummei tuang kadam gaymei tiilou the, nang ta kaganv makna thuanc ku e. Mi lungc khou hei Poubauhmei Ravguangc aniu khou naimei kadi na sini nang hu khou tithe, dan, thanksgiving offering lagang luna bam e. Mi hei nang baanv khou nsinlou e. Aniu guay kummei tuang kaidai khou tiilungc tow luna bammei hei ni sangaymei the. Kummei lungc khou aniu guay khang fellowship tiilouna bammei ni nang ta kaganv makna thuanc ku e. Mi tuang fellowship hei Poubauhmei Ravguangc mi tuang kaidai khou tidai thaulou pu o, mi tuang sendui hei nang rui kage nai ni tu piulou lana, nang guangcdic dai thau nimei khang ta piulou kandiu khang nang baanv khou nsinlou e. Mbuna aniu guay tuang pumduna nu hei Poubauhmei Ravguangc nang khou nsinlou e. Nang guangcdic dai thaumei khang aniu guay tuang aniu guay ni nang rui tising piulouna pu o, nang tuang daihmei khang twna aniu guay tuang tiipatlouna bammei sendui aniu guay pumdu guay hei nang baanv khou nsinlouna nang tuang suaihiam laalou the. Guay hei Jisu zanc khou nei e. Amen. Tau thu mathangc khou ti kho. Bible pa adang Pou Sungkanang Liangmei guang lou ni, mi tang ni thei aniu khang bhajan. Aniu tuang pastor, Meic guayna Ravguangc lat pa adiang khang, Ravguangc ta chakhwang swmei swna meic guayna kabam kabam khou theulou pu tho. Asei tuang Bible bam ruina Ephesiamei 4 tuang 1 rui na 16 nganv. Ephesiamei 4 tuang 1 rui na 16 nganv. Ai rui na kahiak reymei ta palou e tu thei, aniu rui na kaneimei ta palouna kumna, aniu pa kaina nkhamhmei khou ta rui na meic guayna pa ta khang the. Latpy ta rui na chwnchamna lung o. Hei zaeng rui, Poubauhmei khang rui kang bammei ai rui nangniw khou huay e. Ravguangc rui nangniw ta kauloumei panty lulung khou tei lung o. Chuzaenghmei paan rui nangniw ta bangc kariulou bammei, Bumaengh rui tiimei akhatna swmei tei nai tan tang bam khang, ngammei khang karam o. Poubauhmei akhatna de, lwmmei akhatna de, duilupmei akhatna de. Tiki Khrista rui aniu khou damc swna nzatlouna, aniu kathuic khou kaipat tiilou e. Kamei ku kan e twmei kiu, tabui kaba cho, mi kaba thu kamei kandih kabangc kasing thangc kai the twmei tuang e. Kaipat tiimeipu kiu kamei hei e, gaanvsaekc ta latdiutatmei khang, gaanvsaekc ta muhzwng khang, gaanvsaekc ta gaychamv dinc khang, gaanvsaekc ta gaengpouc khatni dinhpouc khang kamei rui tiilou the. Kum pwkhou, aniu lwmmei khou khatni Ravguangc Nac Mpouh ta thaymei khou khatna swna, nchamcna guang tanglou khang, aniu meic phamei swna Khrista tuang hiang rian daic tang khang e. Mi phaan tei nzianna nchumhmei lat sana, aniu kalam katana khou kapy swmei Khrista khou dei theu khang e. Meic guayna puan chamlou khou. Kapumc nanu guay tei kapy Khrista khou nsuk alamlouna, nanu kathuic kathuic hanna theu khang e. Meic guayna dungc kalou ta kaipu tho. Meic guayna kha suaihiam naimei sw kan di tho, thuanc ku the. Thuanc ku the, phuamlingmei guay tei Khrista zanc khou thuanc riu da re. Aniu tuang kalummei tuang tanduan hei lu gaymei swan the, tiipatmei ganv khatni kalum chammei ganv hei laatow the. Ravguangc zanc hymdaihmei sw diu tho. Sei aniu Ephesia tuang kathayna bammei tuang series tei continue sw dat puni the. Takmei tuang Sunday khat kanei khou tei aniu khang program gay gaymei naina tei in between khou break up the, pari gaymei kingtow de. Kasei aniu continue sw dat puni the. Tau aniu khou, aniu rui na swmei, rui na script, Bible pa dang kazauhmei tuang duan tei, aniu guay kathay kacham hei tuang tei. Sanimei, kabam pu khou, meic guayna khou, tuang members, gandai guay, alau thiam thau, meic guayna khou, Ravguangc rui na, Ravguangc Bumaengh rui na taanv swlouna, mi tuang duan hei, siamlou tuang tuang duan sw ni e, tuang duan tuang the. Aniu khang program hei mpeyna nai the. Meic guayna khang mpeyna taanv dinmei ganv season guang the. Khwan sini meic guayna rui na, hei tuang tuang thau tei, taanv chuyna, taanv mak ni the, twmei hei lou gay tuang the. Bam lungc khou, Ephesia khou Paul hyloumei tuang chithi tei, kata khat sei din chapna khang the. Chapter akhat, kanei kathumh hei lou tuang the. Khou tei twmei salou bo. Chapter rey khou tei Ravguangc rui na maansei guay ta damclou the. Damclou mak khou, paap key mak rui na, paap key tang kamei tang salou khou, nang aniu thu paap key tang tang puatlou the. Aniu puat mak rui na, aniu tei kapahlou the, select swlou the, election swlou the, predestine swlou the. Aniu ta zianmei zaeng khou rui kana swna kawlou the. Mei tei kawloumei tei paap nai zaeng rui sw thanlou khang, Kaipouc Jisu ta diu guang lana, kana ta diu guang lana, theilou the. Kaipouc Khrista rui ringcthaulou da the. Aniu ta kana swna kawlou the. Khou tei rui luailou makna, kana guay hei thanmei, kamei maansei guay the twna Bumaengh Nthanmei rui na seal swlou the. Chapter 1, 2, 3 khou aniu how the. Swloumei guay tei ramh khat khou, kabam khat khou lou ra reylou mak e. Nangniw taanv tana bam o. Nangniw ta seal swlou the, nangniw ta ana guay swna kawlou the twna, Gentilemei guay ta zuk azu zu khou mystery gaymei cham tei tiilou kan the. Mei tei sumna na galou mak e. Asei thu, nangniw phuamling church swna, chwn chamna lungc bam o. Tat kariuna ta bam o, lung cham o, sasuan cham o, tuzang cham o, kage nai bam kariu o twmei hei Paul rui na chapter padeih khou hy dat bi tuang the. Phuamling swna daic thau bam kanimei tei, nangniw bam o twmei tuang lam khou chapter padeih khou hy the. Sei verse akhat khou rui na, ruh charuk nganv tei, kaguayna detail sw mak khe tiki pa sam sam kaina sw kho tw tuang the. Sei sa bam la khou thei gaymei khang, walking together, akai lat khou chwn chamna lungc o. Khrista rui Ravguangc ta kapah kaloumei na lungc tei nangniw rey reylou nuh mak khe. Ravkai daic thau khang, ganv khat suanna bammei ta kung thau khang, mi hei nangniw chamna lungc o twmei the. Ganv khou, mi kamei tabui aniu thay mak ganv khou, tat chammei, kariumei khou kagaymei the. Ai Christian de tw bam sini nang kaikhun khou dungc bammei the. Nang ram gay kasi kariumei ram khou tii pat bam khe. Aniu John chapter 10 pa ganv how e, the Good Shepherd. Ravguangc rui na lauziu gaengpouc sw the. Lauziu gaengpouc tei lauziu mak tu thu lauziu gaengpouc tei karam mak e. Kage mak e. Sheep, lauziu nai twmei zaeng khou lauziu gaengpouc kage nai tuang de. Kummei zaeng khou na, nang aniu hei lauziu akhat le ta thu, Khrista khou lwmloumei, lauziu akhat le ta thu, lauziu pouc rui samei khou ta aniu tat nina de. We should go together, walk together. Nang ning swna, aning swna tat kanei the. Kamang alai rui na, saksi rui na aniu guang puan puni. Ravkai khang kumei hei, city kaidai khou, kaidai khou, India tuang dih sin kaidai, kachung khou aniu lungc the. Nang tuang na tuang taanv, atuang tuang taanv, baina hapta san samei ta re. Sunday khou na aniu guang kariumei ganv khou, aniu khou chammei nai the, kariumei nai the. Mi ta the, lwmloumei khat rui ta ni mak. Nang lauziu e ta thu, lauziu pouc rui gaengloumei bam Ravguangc ta zaucna tat nina de. Nang nimei khou tat phay ta puni thei, kamang rui, sa si rui, meic baih rui na ta guang tup puni, aniu hei maan puni the. Zaeng rui mei tuang lam khou church daic thau diu khang Paul rui hymei hei, numbers ni gay thaumei ta ni Ravguangc rui kahaw the. Khatni Ravguangc lwn luina, Khrista lwn luina lungmei tei number one the. Kaneimei khou numbers hei daic thau the, Ravguangc rui zialou the. Aniu church leader guay rui sa kan the, RK Puram khou ravkai khou bam dau Sector 6 khou tei Sunday school na ganv nei ganv thumhna, sei thu Sunday school masei 50, 60 pat the. Aniu kaikhun zuk e. Numbers khatni aniu kasing gay thau the. Gay thaumei hei mpeyna gay the. Ravguangc tuang lwn luina, chamna, thanna lungc bam o twmei hei, mi hei kadihpui tuang the. Nda thu gay the. Reymei kazauclou khang, verse 1 rui 6 khou tei, walk in unity. Tat tu tat bam puni the, tat thau bam the. Chwn chamna tat thau nimei khou, chwn cham mak ge the, ai tat bam sini, nang tat bam sini, phay phay de nina tat bam ni de. Israelmei guay tuang lauziu gaanvpouc tei, lauziu gaanvpouc tuang khwan tei chu rana, lauziu gaanvpouc rui kahu tat bi ganv khou laizuan the tw e. Unity mak ta thu, tat phay tat phe twna tat bi ganv khou, kamang sw ra mak ge thei baihmei asa si rui ni guang puan puni. Nang tat bam the, tatmei khou tei, chwn cham nina de, unity nai nina de twmei hei how the. God has chosen us to be Christ's representatives on earth. Khrista ta luina lungc tho twna sa the. Mi tuang chumhmei khou ta Paul rui na aniu khou kadi the. Nang ta kawloumei hei, nang mei tuang thayna, mei ta thayna nang lungc nina e. Mei kiu thu aniu verse 1 to 6 pakai bi ganv khou, Paul kang bammei masei de, kang kai khou, jail khou bam tuang de tiki thu, ai rui huay e twna sa na kairamh lat khou, hei zaeng rui Poubauhmei khang rui kang bammei ai rui nangniw khou request sw e, ai huay e. Ravguangc rui nangniw ta kawloumei panty khou tei lungc o. Ravguangc rui nangniw ta kawloumei panty khou tei, chapter 1 to 3 khou paloumei ta ni how the. Mi tei lungcdauhna lungc o. Kaganv kathuicna niamhna lungc o, zaeng thayna lungc o, khwan, khaeng thayna lungc o. Khat khat ta akhang karilouna nzianmei naina lungc o. Chuzaenghmei paan rui nangniw ta bangc kariuloumei, Bumaengh khatnamei tuang taanv khou tei ngammei kasang ram o. Bumaengh khatna de, Ravguangc akhatna de, rigunmei hei pum akhatna de, dinclumhmei akhatna de, Ravguangc akhatna de, kamei hei aniu guay pu e, aniu guayna kaipouc e, aniu guayna khou taanv talou e, khatni aniu guayna khou bam e. As a congregation, we should work together. Aniu khang tiiloumei tuang quality, gift, ai niamh thay khang, ai gentle sw thay khang, humble sw thay khang, understanding nai khang, peace nai khang, mi ta nai bi ganv khang aniu phuamlingmei guay hei gay bam tuang the. Gay bam e. Mi hei tangkhin kei mak khang aniu sw bam khou, kumna thu, can they see Jesus in you? People are watching your life. Ai swchui bam tei ni, swchui bam tu mak ni, zauc bam tuang the tw e. Apameipu rui na ta zauc, ai ni nang ta zauc. Nang gaymei tam bammei nai tei thu, compliment nai hak lak e. Nang simei tam bam nai tei thu, chau khang khouna di the maansei ha. Nang ta ni the, ata ni the. Ganv khat gay bam tei thu, as gay ding e, thuanc ku ding e na salou khang ni hung kung tuang. Tina suai bam lak. Hei nai tei thu, ai tabui chumei huna ganv khat ta chau thu, aniu khang hi hi tuang. Heikumhmei hei aniu khou nature nai the. Hei guay tei sw riu. Lungchamna lungc u. Khaeng thayna lungc u. Ganv khat tuang ryanramei khou ta understand nai u. Salam de the. People are watching. Our lives are like newspaper. Newspaper khou aniu kage mai tei dat zin dat zalou de. Thukmei tuang nai tei ri thaulou ka tuang the. Nang khang kage naimei tuang news nai tha. Tei nang tuang own business de chum de. Ta Kaipouc Khrista lun swna aniu zaucnamei khou kung hak de. Kaipouc Khrista tuang kai Jewsmei tuang hereditary sa rau khou, Jewsmei tuang culture kapaulou twmei tu kariang ni kau khang e, kamang hiu ni gay khang e, kaniw chapchamei how mak e. Hei ganv khou ta picture mak e na. Kum khang e twna draw swloumei ta aniu zauc bam din de. Tiki thu, aniu zaeng suang thu kau maimei nunc the. Karaeng saeng sam sam guang e na. Literally, Kaipouc Khrista tuang pumluan ta sa tu rammei na ni. Khrista tuang lui o twmei khou, Khrista khou naimei tuang quality, Khrista khou naimei ta kumna lungc o twna samei kiu, literally kapumc ta ram mak ge. Katuang taanv, kamei rui compassion naimei, kamei rui taloumei tei lungc tho twna Paul rui hyloumei khou tei, diluploumei aniu khatna de, Ravguangc khatna de, ganv khat tuang ryanramei khou ta ganv khat kari o. Nangniw lwmloumei phuamlingmei swna tat cham bam o. Lauziu gaengpouc ta zaucna tat cham kalou twmei hei reymei khou verse 1 khou 6 tei kum salou nimei tuang the. Kaneimei khou, 7 khou ruina 10 ta zauc da khou, khou ta tabui sa bo. 7 khou tei tiki Khrista rui aniu khou dam swna, dam swna, kadam sa ni tuang e. Dam swna nzatloumei, dam swna nzatloumei, aniu kathuic khou kaipat tiilou the. Nang khang na dam hei zu, nang khang kadam hei zu, meic tuang dam sharing ta sa ra khou, kaipat ta meic kathuicna khou tiilou the, sa e 7 khou ta. 8 khou ta, Nthanmei lairik rui sa e, kamei kauh thangc kupui ganv khou kang bammei mpeyna ta nduang ku kan the. Kamei rui meic nunc khou kaipat tiilou the. Kaipouc Khrista, when he was ascended after the resurrection, after 40 days, kamei tingkauh kumei, ascend sw kumei nungc tei, kang bammei meic guayna ta, meic gaydau ta duang ku ni sa na, thow cho kang bammei? Who were the prisoners? Kaipouc Khrista rui duang kumei maansei khou thow cho? Mei maansei ta thow cho twna, scholar guay rui na hyloumei ta, Abel khou rui kahowmei, Kaipouc Khrista tuang, Kaipouc Khrista theiclou ringcthauloumei phauh khou kazauh kanmei lwmloumei guay ta sa tuang e tu e. Abel hei kachai bungc kanlouna bairuailou the. Abel hei ravchaptatmeipu de, Ravguangc ta pingmeipu de. Abel ganv khou rui kahowna, Kaipouc Jisu Khrista ganv phauh khou Ravguangc ta pingna theiclou kanmei, Ravguangc ta chakhwang swna theiclou kanmei guay tei kaniw theic kan the. But their soul and the spirit never dies. They're immortal. Bumaengh, sorry, physical pum tu theic the, kaniw lung, kaniw lu tei ring bam e. Mei tei simeipu Seitaan lana captive swna bam tuang. Tingkauh tatmei na kaniw tuang lung, kaniw tuang soul tei. Kana saploumei lat khou, sorry, Bible khou Hades, H-A-D-E-S. Hades is the place where the soul take rest, resting place between death and resurrection. Kum tu thu Kaipouc Khrista rui na, kamei aniu khang theic rui na zayna thumh nungc ringcthau datmei nungc ta, Abel ganv khou rui kahowna, Ravguangc khou lwmlouna, Ravguangc ta tiuna theic kamei guay ta, meic simeipu Seitaan rui na captive sw bammei kaniw rai ni tuang mak khe ta, rai ni na, tingluan baanv lam sw dat mak khe ki thu, Seitaan rui na mei tuang regime ta sin bam tuang, mei tuang paradise on earth ta. Hei ta Kaipouc Khrista rui theihmei ta ngam the, theihmei nang tuang na san mak khe twna rih ngamlou nungc thu, hei guay tuang lung, soul and spirit guay tei duang ku the tuang ti se. But believers in Christ, ataw thu zauzian sw khou thu, Kaipouc Khrista tuang lwmmei guay thu, when we die, our soul and our spirit will never go down to that place called Hades. We will go directly to heaven. Kummei ki thu, waiting for the bodily resurrection when rapture take place. Understand sw ni? Khrista khou lwmmei guay thu, Seitaan tuang captivity bam kei na tuang the. The place Hades, H-A-D-E-S. Mei ta resting place hei na, resurrection nganv tak khou, mei kata kandih khou nai twna thu paradise sa ni. Thiammeipu rui na captive kum swna lou tuang. Rai nimei tu swna mak khe na. Khrista khou lwmmei aniu guay thu, directly aniu tuang lung, bumaengh, tingkauh mei the thu, aniu pum, bodily resurrection nganv ta khwan puni tu e. Kaipouc Khrista rapture guang ki, khatni second phase of rapture, that's called second coming. Mei khang khwan puni the. Khou sa bammei pa thu, kang bammei guay ta lou kan the. Verse 9. Kamei kiu, kamei ku kan the, twmei kiu tabui kaba cho? Mi kaba kiu thu kamei kandih khou kabang kasing thangc kei the twmei ta tuang e. Kandih kabang thangc mpeyna kei bi ganv khou, maansei rui kasing kailou makmei bam, mei kai tang lana, mei tuang captive tei lat thauna ku kan the, kum ti se. Thiammeipu rui na ngam nai dat mak khe. Verse 10. Kumna kamei, kumna kai kanmeipu tei tingpuk kandih khou bamlik sik khang tingpuk ruc khou, tingpuk ruc kauh thangc ku kan the. Kaipat tiilou the twna verse 7 khou hy the. Mei tuang kaipat ta, tiki Khrista rui aniu khou, aniu dam swna nzanloumei, aniu kathuic khou tiiloumei kaipat ta, ravkai kuna bammei, aniu tatchamna bammei, walk in unity bammei khou, aniu sinsw bam dai twmei khou point khou sa ni tuang the. Aniu khang tiiloumei tuang kaipat, gift, Mak khe aniu khang tiiloumei, nzanloumei kadam tei nang ai sin bam dei. Ravkai guangmei thu is a contributing ministry. Ravkai gang dungc lana, lu swan lana, dungc lei lana ravkai pang lap dat ge, twmei ni si mak ge. Khe thu, aniu lwmloumei guay sa, lauziu gaeng pouc ruina lauziu phay ta duang pat the, akhat maimei ganv khou phu tat re sa e. Bamduhmei maansei, sorry, bamduhmei lauziu 99 guay ta agay gi bam tu ni, khat le khat ta thay bam khang e na. Khat le khat ta thay mak ge tei thu 99 ta agay gi thau ganv khou pak tam dat puni e. Akhat ta phu ta bammei kak khou ra, kum khou lak e. The 99 guay ta ni kalun thay lana, kaniw hei kaipouc lauziu gaeng pouc ta guangna masan na kaniw bam khang e. Kummei zaeng ruina aniu ni ravkai khang kuna bammei, aniu lungcna bammei hei, aniu tuang thau, aniu khang tiiloumei tuang thau tei contribute sw bam dei, tiipat bam dei, taanc pat bam dei twmei samei tuang the. Your special ability may seem small or large or big, but it is yours to use in God's service na the. Sa aniu khang fellowship thiam bam sini, aniu department kaguayna na, katuang tuang thau nai the. Sa nganv ku lung katuang thau tiilou twna, aniu meic guayna khang capture sw bam ti sim tio. Meic tuang meic tuang thau tiiloumei khou ta. Chana nganv ku lung, brother Lungchui pou nai ra nang mak ge, camera sin thaymei nai bam gei kan de. Kanei khang tiiloumei tuang thau ta taanc bam de. Hei tei de. Aniu ravkai khang bammei, refreshment zanna bammei, volunteers guay, usher guay, meic tuang meic tuang thau taanc bammei, taanc zi bammei khang thuanc ku the. Kum nina the. All believers in Christ belong to one body. All are united under one head, Christ himself, na sa the. Each believers has God-given abilities that can strengthen the whole body. Akhat akhat khou nai bammei tei kariu bi ganv khou, pum akhatmei tei tiitan ngammei tu e. Mi zaeng khou na akhang tiiloumei tuang gift, kaipat tei taanc pat tho, contribute sw pat tho, kumna ta pum luan, Ravguangc tuang church, Ravguangc tuang kai aniu tei thau ngam puni the. Kum ta tho, aniu luai kaimei ganv ni sa khou tiki, nang khang akhang tiiloumei tuang kaipat, akhang zamna bammei, ai rely sw thaeng bam nuh e, nang sw thaeng bam nuh e, taanc suina bammei khou tei, aniu taanc sui bammei khou tei, nang tuang taanv ta thiam hei bam nuh e, daihmei bam nuh e, Ravguangc hu khou tho, gaymei tuang service the. Sei kana panty gay ni, projector sinlou, na kan hym belou tu, ngianloulou tha, nui rim. Taanc bammei na, tuang thau the. Katuang maran ni nai thu mak ge, aniu rui hilalou tu, kakhou khuay khamlou. Katuang tuang thau daihmei, kaimei tei mak e. Ravkai guangmei ganv khou, aniu khou naimei tei contribute swna, Ravguangc na thuanc chap bam tuang e, sw nimei tuang the. Kummei zaeng khou na lung gay da ri thu, Ravguangc rui na, Kaipouc Khrista rui na, rih ngamlou kamei nungc ta tho, aniu pupouc thei rey kamei nunc tei ni duang thaulou kan the. Nang aniu twmei ta bap da tarap mak khe. Ravguangc kamei kaimei nungc muang lu khou ku rana, aniu pum resurrect swmei nungc tei, sorry, rapture khou zauh puni thei, aniu pum resurrect ni khwan da khang mak khe. Nda thu gay the. Kumna aniu taanc bammei guay hei, aniu ngammei kasang, nang tuang atuang ngammei tei contribute swna ravkai hei dai thau bam tuang e twmei sa the. Khamhmei khou, verse 16, 11 to 16 khou ta kum sa bo. Growing in maturity. Nang tat cham ku the, lwmloumei guay rui taku cham the, mei tatna bammei tabui khang, mature sw khang. Aniu rui kathaina bammei, nursery, KG 1 kumna cham tu class 10 tha nuh mak khe. Foundation tei gay bi ganv khou na research sw bammei guay, PhD guay sw bam tuang de. Officer nunc UPSC tha bammei guay tei school kuzin kaza ramna kaniw tha bam ngam tu ram mak ge. Katuang foundation tei gay bi ganv khou na phang tuang de. Aniu school kuzin kaza ramna ai, IAS officer sw ni nai, doctor sw ni nai, scientist sw ni nuhmei na, tat kariuna bammei, nang tuang contribution tatna bammei pang rui na tabui tuang target, maturity, mature swmei. Ravguangc rui na gay the twlou nuhmei tuang church sw ngam khang aniu tat bam tuang the. Ramh mak ge ta thu Sunday khou, bu khou Sunday ravkai lang guang lang guangna dungc bam nuh de. Mature swmei candidate ta tho, family ta tho, kumna nina the, mei how the. Our oneness in Christ does not destroy our individuality sa the. Bumaengh Nthanmei rui na aniu khang kaipat gaymei tiilou the, Christian kaguayna khang tiilou the. Mei tuang kaipat tei nang aniu sinchui bam cho? Sinchui mak ge ta thu mature sw mak khe. If you know what gifts are, look for opportunity to serve. Twna sa the se. Kan pakai bi ganv khou how the, 11 khou ta, 11 khou pakai bi ganv khou. Gaanvsaekc khang latdiutatmei thu Acts of Apostle the. Gaanvsaekc ta muhzwng, prophets. Gaanvsaekc ta gaychamv dinc khang, pastors or deacon or, gaanvsaekc ta gaengpouc sw khang, gaanvsaekc ta dinhpouc sw khang. Bible school khou za swmei guay tei pastor hamh mak sini kaniw sw e. Hei ta kumna, mi hei, kaniw hei kaniw Ravguangc, kaniw hei kaniw rui Ravguangc mei nunc ta siamruai taanv ta khang kasiamhlouna Khrista tuang pumc ta tidai thau khang e. Khrista tuang pumc kiu the church, aniu hei the. Khat le khat ta kasiamh thau khang. 13. Kum pwkhou, aniu lwmmei khatni Ravguangc Nac Mpouh ta thaymei khou akhatna swna, nchamna guang tangclou khang, aniu meic phamei swna Khrista tuang hyang rian daic tang khang e. Live like Christ. Khrista lwn swna lung nimei kiu, Khrista tuang karhyangmei hei measurement khou sa dat tuang the. Mei ta kumna nangniw hei daic tang khang karamna lungna the. Kum pwkhou verse 14 tei, karau simei maansei nunc, muhzwng nunc, pastor nunc, baihbaih nunc rui na, dinc biangna, na zay biangna sw bi ganv khou, puanzing kum guangmei ganv khou, dui dai dui kamuanmei kum guangmei ganv khou, nangniw pun dat lak khe. Nang hei lwmmei khou daic thau bammei the, ai hei lwmmei khou daic thau bammei the, aniu RCFD hei lwmmei khou daic thau bammei the. Cults tuang teaching guang kandiu, ramh khat guang kandiu, dui dai guang kandiu, puanzing guang kandiu, aniu punna drop mak khe. Kazaeng thu aniu alau ram mak khe. Meic phamei tuang lwnlung khou aniu lung the. Mi ganv khou aniu punna drop mak khe. Mi phaan tei nzianmei, nchumhmei lat sana aniu kalam katana khou, kapy swmei Khrista khou daic thau khang, kapumc nanu guay tei kapy khou nsuklouna, alamlouna, nanu kathuicna khou kathau kathau tana, kapumc tei daic thau khang nzianmei paan rui kasiamh thau khang e. Asei offering khang kalung kamei tei aniu kaina sing kiu, tiipatlou bammei khang ta thungc kulou kan e. Aniu pumc nanu guay ni Ravguangc rui na sinswlou nuhmei khou kalum lou ni. Good. Offering khang kalummei khou tiipatlou guang rui siamloumei ta aniu tiipatlou the. Aniu sindui, aniu pumc ni tat patna, kam patna aniu pumc ni sinswlou tho. Aniu tuang pumc nanu guay khou hylou the than thiak. Aniu tuang kapumc kapumc tuang nanu kaguayna tei, nanu kathuicna tei, kathau kathau tana, Khrista tuang pumc tei tidai thau tho. Khrista tuang pumc khou tabui, church. As we work, as we contribute, we should grow in maturity. Mi hei mak ta thu, lukewarm church we study in Revelation. Lukewarm church, neither hot, neither cold. Irap sw makmei volcano kum aniu dungc bam puni the. Thuanc ku e, offering khang kalum suiloumei khang. Aniu pumc ringhmei kaipat swna tiipat bammei tei sa tuang the. Are you spiritually mature? Are you exercise your gift that God has given you? Meic guayna khou aniu khou tiilou the tu e. Phutow thay mak bammei ni nai bam kan de. Hamangmei ta karamna success mei ni nai kan de. Aniu khou ai taanc thaymei, taanc kazimei ta thu, aniu taanc bam the. Lwmsi da ri tho, tangkhin da ri tho. Salou ni tuang the, luai kei ra khou. Kum tu tho. In what ways are you currently at present, contributing your ministry to your church? RCFD tuang ministry khou, nang aniu tabui tuang thiak khou, nang tuang ngammei, atuang ngammei kasang contribute sw bam bo. Tang di the, ravkai ta khang guangmei ganv khou, aniu lungning khou makum zauc tiu. Bus in charge guay rui na kaganv chana palou o, 9:30. Phu guang puni the, mathangc, mathangc, mathangc. Katuang tana tai bam the. Worship team guay rui guang zay the, chair katiam the, volunteers guay. Volunteers guay bus khwan mak khe. Kaniw ni guang zayna worship team ni tang katiam the. Ravkai khou thaumei tuang scenario ta. Ravkai khou datmei ganv khou, usher nunc, volunteers guay ding bam the, aniu ta ban suklou the. Kage naimei guay ta kalumna aniu sei ravkai khou bam tuang the. Kahouh rui zauc. Tingkum January khou rui tingkum luai kaimei ganv khou, nang tuang atuang contribution. Contribution khou not only money. Nang na taanc kazauhmei, involve swna bammei to the ministry of church. Mi ta kakhan zauc khou tuang the. Mi hei nang ai rely sw mak ge ta tho. Puanzing khra sa kumna, puanzing guangmei ganv khou, duidai guangmei ganv khou, to and fro aniu ta phuang kumna tat kumna ta bam puni. Kummei tiki, khat le khat tuang nanu tei kariu sw bi ganv khou, Khrista tuang lum tei thau bi ganv khou, kasiamh thau khang, lwmmei tuang phey kang ku thau khou aniu lung puni the. Question kaneimei khou, we are not meant to be consumers of our church, hei. Oja Koken rui na, but contributor to a church. Church guangmei ha khang na kha, na khang na ge khang na, mei tuang motive ni ganv nunc sa e. Huay, chum the. Kai Ravguangc khou huayneylou ta ta akhang, atuang swnuneimei phang gay puni the. Ai dry swna bammei hei gay puni the. Atuang spiritual down sw bammei hei gay puni the. Yes, mei ta sw nina the. Ke khou rui na beyond that, ai rui na kummei tuang thiak khou lwmmei atuang suanrei guay tei, atuang sampan guay tei, ai ravkai guang bi ganv kummei tuang thiak khou ai talou ngam puni. Lat sa gaymei khat rui se, alun howlou bi ganv khou, ganv khat pu neihla tang diu, ganv khat pu neihla tang diu. Ai se refreshment serve sw ganv khou, as thuanc ku ding the da. Heikummei khou ai talou ni twna aniu kum bammei ganv khou, kum sw nina de na sa the. Akhang na gaeng khang, mei tuang motive tei ganv o. Mei tuang church tei gaymei tuang church sw thau puni the. Do you come to church expecting to be served or to serve others? Do you see your abilities and talents as being self-developed for your own enjoyment or Christ given for your church growth? Ravguangc kai, Ravguangc pumc ta tidal tha khou tu tho, nang khou khou naimei tuang talent, gift tei sinsw sui khang the. Khamhmei khou, what will a church where every member is contributing to the ministry? Contributing sa bi ganv khou syan dana kakhat liu. Khou dungc bammei guay, Sunday school bammei guay, thana gayna tana ni twna, tamei ganv khou mei tuang church ta kum puni bo, bumaengh khou kaluan thau bam puni, lwmmei khou kaluan thau bam puni. Working together. Baanc guayna tacham khou twmei khou, yes, ta thu, literally baanc guayna ta nuh mak khe. Police hym bam nuh e, society zu hym bam nuh e, aniu ta ning lalouna, tat chamna, tat kariuna, Ravguangc tuang lauziu guay swna tatmei tuang thau kiu. Ravguangc shepherd ta zaucna tatmei kiu. As a church member, nang church member sw kani ta thu, nang tuang shepherd nai pi ta the, nang tuang Ravguangc nai pi ta the. Mi lat ta piuna tat ta thu, we should not walk alone. Liverpool tuang, you will never walk alone. Football tuang fans guay tei ni, ngam mak bam ni nang rana mak e. Ravkai tatmei hei aniu mei rana tat mak khe. Walk in unity, contributing to the ministry of the church. Mei ta sw ta thu aniu hei growing in maturity sw ni the. Growing in maturity sw ni ta tha, Ravguangc rui kahawmei tuang church sw ni the, both in numbers and in godliness. Katuang tuang talent swmei ganv khou, sei media tuang di sina, media khou ni pat bam nuh e, phun ni phulou ku lak e. Pui guay khou pum thang Women Conference tak ding e, 2003, 2003, 2023 khou ta. Khou tei lu swanna lu zay bammeipu nai ni. Choir khou bammei guay ni lu swan chui e, khou ni mu sei bam tw ni aram khou pum valley khou guangmei nunc. Lu zaymeipu ta in person khou ta ai ariulou mak ge. Ki aram khou pummei guay kasek sayna, uzapu tei kamei America thu training tat mak ge na, Korea thu kamei training tat mak ge, German thu kamei training tat mak ge, lu lat tuang. Self. Kasek tu sw bam tuang e. Kabam uk tu tat bam mak ge tuang e ta. Lu zay bammei, choir khou lu zay bampu ta, uza Henry Kamei tu bammei, kamei lu zay bi ganv khou sw bammei ta ni, aniu zauc TV khou zauc bammei guay lei swan gay na, America pu rui sw twna kata salou tu rammei na, kalung khou bammei ta, meicpui nunc ching sui ching lu gang bammei ta, lu zayna sw bammei ta, lu khat lei muh dam mak khe. Conference ta bammei guay ningtow tw ni, lu peyna swan kan de. Uzapu lu zay, taw ni zauc tw tu kai ta dan TV khou zauc tw tu, uzapu kakhou naimei, kalung sing thangc rui katuang contribution tiipatmei ta, lu khat peyna swan de, ningtowmei khat nai tina kangehlou puni. Tang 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 tang. Hei di nangmei sw bammei ta, kalungning khou rui meic rammei pu rui sw tei tu gak gak pung de, la de tabung de na kumna, kalungning patmei tu tang nuai nuai ni, kapumc tei di duai na, La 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 la. Maansei ching sui ta zay bammei ta. Kalung ning pat. Kata America tana training tam ga sa kei mak ge. Kum sin Ravguangc rui sianlou ganv khou katuang contribution sui e. Howlou e tei tuang e. Chaibung ta phutlou bam pula ge. Media khou how bammei tha. Nang ta thungc ku the na salou pula de. Hei tu kumna aniu rui lailuai khou. Gaymei lailuai khou. Kummei ta thu aniu gaymei tuang, mature swmei tuang Christian. Lwmloumei guay rui tatchamnamei tuang chaeng kaniw tagu ni the. Tatchamnamei kiu work in unity. And contributing to the ministry of the church. Kum kani ta thu aniu hei puanzing khang sini pundam makmei tuang congregation swna bam puni the. Mi zaeng khana, asei thumei ta kaluailou khou, chwn chamna lungc o twna Paul rui salou e. Mi tuang tang hei verse by verse ma kathay mak khe tiki, mi lam hei asei khang dimlou khou, guang datmei ganv khana baihmei ta dim dat khou tei tuang the. Aniu RCFDmei guay sw chui bam de. Chaengmei ganv ni ravkai guang e, chumei ganv ni guang e. Aniu hei gaymei tuang the. Kaganv khatmei tuang panty the zianmei guay. Aniu Delhi khou lungchamh bammei khatni city baih lungchamh bammei guay hei kailuang pat dat puni the, aniu local church mei guay rui bam puni. Khou tu aniu meic guay kariu karana bam the. Nang talou ni the tha, gay liangmei bam khat the mi hei. Nang tuang talent, nang tuang gift ta sinswlou nuhmei bam khat the. Meic hu khou how gay khang e, Ravguangc hym khang. Mi ta aniu taanc chuyna taanc bammei khang tei lou khou sei hei festive season guang the. Aniu kai gay khou bammei meic guay ni neihla bam the. Aniu ni sw bam the. Aniu muhlou mak khang sei ravkai guangmei hei na khang nar mak khe. Nang guangmei paan khou rui na ganv khat khang ni gaymei the twmei ta lwmlouna guang khou, guang bammei tei lungning tang khin keylou rui khou. Sei Christmas guang pat ganv khou taw sazaymei di hei, aniu khang program peyna nai di hei. Kailuang thang ngai ta nimei tabui lungning peyna khat bam khwang the. Kailuang tang ta bam ni khou bam ni, ai rui ngammei, nang rui ngammei ta taanmei ganv khou tei Ravguangc rui chulou puni the. Mei nang taloumei bam khou tei mei tuang church tei kachaeng rimei tuang church bam puni the. Mi hei aniu tang khin keymei tuang makna Paul sa kumna chwn chamna, nang tuang naimei nangniw tei sinthau sui tho, Khrista tuang pumc tei tidai thau, aniu gaymei pumc swna, gaymei tuang ministry swna Ravguangc hym khang taanc bam khou twmei karian dat tuang the. Meic guayna khou chuloumei guay khou Ravguangc rui sianloumei sw diu tho. Thuanc ku the. Thuanc ku e, aniu tuang pastor rui na, aniu tuang panty khou aniu thau thayna, nzian thaymei khou, khaeng thaymei, lungniamhmei khou lungcsuina lungc bam khang kariatlou datmei khang ta thuanc kum tuang the. Karuh khou ni, katuang kakhun khou ni, katuang ministry khou ni Ravguangc rui mbumei suaihiam tiilou puni tho. Tau thu mathangc khou ta kei ra khou, tithaymei ganv, tau hei tithaymei ganv phuam phuam tuang kagi naimei ta tithaylou khang kaganv tiiloumei tuang the. Tithaymei ganv khou ai laalou rey ni the. Tithaymei ganv khou invitation ni the, kumna aniu youth chaplain rui dingthau tei gay tuang the, ki kummei Sunday school tat lana khang the. Kumna dingthaulou pu tho na sa thina dingthaumei tuang the. Kumna next Sunday hei guayna thay bam khang the. 26 October 2025 hei 13 tangmei, ruhna kathumh tangmei Youth Day hei celebration sw pun the. Theme rui na Only Jesus Satisfies twmei tuang theme bang khou ta kai puni, aniu tuang pastor rui na pari gaymei phungc guang puni. Kumna items nai gayna bam e. Group song competition nai e, khatni group Bible quiz, hei kanei hei competition item the. Kumna chabuan nunc guaymei khang rui mpeyna thauna gayna preparation sw bam the. Kumna thauna gaylangna church office ta booking sw khang rui lauthuan pung 6 khou lu cham hang gang e twna, gay du gang zay lang e na man, kathau han dat bam ni tuang e. Kumna sidau ha mpeyna ga hak chang e, chabuan nunc, mansei mpeyna thauna gayna kumna taanna Bible pamei khou kumna lu chadamei khou tana bam e twmei tei phuamlingmei khou kumna sadauhloumei tuang the. Kumna mansei hei gay rap twna kumna ganvsaekc sw suina sw bammei ni nai the, ganvsaekc rana kumna guang tang chang mana bammei ni nai e. Kumna aniu thauna gay katinlou khou aniu thuandau nowna naimei ganv khou, aniu gana naimei ganv khou, aniu Bible pa ni sini, lu swan ni sini, ravkai gang kum siang kathei di dungc tana ni, na rui disturb sw twna pari kingchui ri ngam tuang mak ge. Hei zaeng khou ntaw kaganv nai bam ganv khou aniu Bible pamei khou de la, lasa lu swanmei khou ni tei active swna mak guayna talou pu o twmei tei kumna saloumei tuang the. Kumna thauna gayna kabam tu tu thurina gangna kumna lu cham khang lou thuan bam ni, tingzinmei thaymei guangna bam e, sachuyna sw bam khang thuanc ku e. Kumna mei tuang lam tei meic guayna congregation ni support louna guang zauc chuylou pu o twmei ha. Youth khang na ramh mak khe, youth day hei kumna meic guayna khang e, kumna public mei guay ni guang chuyna guangna kazauhlou o twmei tei kumna saloumei tuang the. Kumna judges ni kadahlouna bam the, kumna competition hei sachuyna sw puni, kumna Bible quiz hei ni kumna sachuyna sw puni, meic guayna guang chuyna kadam laalou o twmei tei kumna salou ni the. Kumna youth day khou taanv sinmei thina, lu sam nang kena, Bible pa nang kena twmei ni kumna nai bam nuh the. Kum bam sini kakai kai thangc meic guayna gang sam khou kariu mak sini na, kakai kai thangc practice bam mak guay tei ni gangna kazauhlou pu o, kumna meic guayna siam la taw cham khou twmei tei kumna meic guayna khou kumna invitation khatni kumna preparation sw bammei tuang luan tei ni kumna salou kan the. Kumna meic guayna ta thuanc ku the, gang chuyna guang lou nimei khang ta thuanc ku the. Ai ding lak nimei bam khou ding thakna nervous tan mak e chau. Ai ding thak thu, tithaymei tuang ramh ge thuanc kumei la so, tina salou ni twna ding thak tuang e. Reyliam khou damcloumei aniu Kaipouc Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kanei mak khou atuang pastor swmei, leader swmei khatni guang bam gaymei, apu achai swmei, apouc anei khatni ruprianmei guay ta thuanc kumei tuang the. Kaganv chinmei ganv khou takhakna khwan sini tiilou o twna ma tiilou bam thuanc kumei tuang the. Ai mi tuang bam khou guang ding bammei hei meic gayna le twna kadamlou dan sa ma ding thauna bammei hei Ravguangc tuang zauzian e khatni nangniw tuang ravsuai paan khou ruina mi khou hei guangna ding ta bam tuang e twna ta kumna sa huna saloumei tuang the. Thuanc kumei tuang lat sw hei meic gayna rui ni kumna thayna bam tuang e, akai achai bung kanei nai tuang transplant tuang khou ta kumna salou ni twna ma ding thau tuang the. Transplant luai rap tu khou ta kumna sa e ta thu kazi ranv, gay ranv ni tuang the kumna cho tiki, mi ganv khou ta thu WhatsApp khou na kumna message louna ma tholouna ta tuang the kumna cho tiki, muang sa ruina ni the kumna salou e tha, pian nimei tuang naimei zaeng na kumna asai hei ding thaumei tuang e. Ne khanung ta achai bung ruina kaling tha asai hei guang ding ni tuang e. Last, first Sunday October khou kamei guang tuang e kumna cho tiki kamei tei hei nung ta VBS Sunday twna program ni kumna gay mai the kum twna sin maina kumna mei ding thau ma talou tuang e. Kumna mathang khou kumna sa dat khang the twna kumna denglouna bam kha tei, kai khatni kumna bam liala tuang kumna pang tana kumna sw mak ganv khou khu runa kumna sw dammei ganv khou next Sunday, last Sunday ni kumna guang ma talou tuang the. Kumna sai hei guang dana sa khang the twna salou mak ganv khou, ai tha rui kai tarai hei kumna cho tiki guang a bam bam tiki, kamei guang khang cho mak ge BP tina kau mai dana kumna samei zaeng ruina kumna kaphaan sw ma ding thau la dat tuang the. Kumna anei tuang duan hei aniu kailuang hei kamei bammei ganv khou ta ruina, kailuangmei guay rui puni the, chuloumei kathuic khatni mi tuang phuamling khou bammei kathuic ruina, chuloumei kathuic ruina, nangniw tuang ravsuai na ramh nga, kumna cho tiki charui tuang, phuam tuang, tabui bui puni the, sindui khatni puatruai swna, tabui bui puni the, kumna tiiguangloumei paan khou ruina anei tuang kumna transplant hei ni the, kumna gayna luailoumei tuang the twna kumna sandauhlou datmei tuang the. Achai bung hei kumna this week Friday nung mak mei kai pat dat pun the, kummei zaeng hei asai hei guang tu thu gay ra ni tuang the, kumna cho tiki cho makmei zaeng na kumna guang mak tuang the. Kumna kamei pat datna bam khwan sini kamei ni the, gay ranmei tuang panty kumna lung dat nuh khang kumna niw rui ni the, ningtowlou dat pu tho twna kumna salou dat kuaymei tuang the. Kamei khui, ana kakhun rui ning ta bam khui mta khat bam ma, kumna ta nuhmei tuang ni the, kumna swna bam khou nina kha khan tuang the, kumna cho tiki kamei ni kai dat ni maina pat dat ni bam thena kumna pat dat ni pat dat tho twna kumna ticket ni kumna kakloumei tuang the. Mi khou hei thuanc kumei la sa hei, thuanc kumei la sa na ramei tabui bui ta sa khang pey na na, kumna cho tiki kaganv hei ni kumna tin the, kumna charui puni the, tabui phuam puni the, thuanc kulou tak makmei the, zu nai bam kan e. Kumna ta sa gay kamei dak khou na sini, sa tuan sa liammei, azuh ni nai bam kan e, huay dang ma kuaklou o. Akai rui na thu kumna thuanc ku the twmei tuang la sa na ma salouna taanc khang ki de kumna sot ki, akai ta nzian diang a bammei kaipouc Ravguangc rui na akai khang suaihiam tiiloumei, suaihiam ta kumna nangniw ruk ni ma suaihiam daina tiiloumei sw puni tho twna, mi tuang latdanv hei thuanc ku the twna kumna saloumei tuang the, thuanc ku the. Ravguangc ta thuanc ku chang e. Ariang a kamei a donor the, kachai bung kanei tuang treatment ta thuanc kumei tuang la sa. Khatni aniu tuang rui suai diuloumei ta kang testimony swna kumna tau a san diu la kamei ta maguayna neilou khang e, thuanc ku khang e twna lwm huay e. Kumna guay mbu buna guay suak guay dikmei naina Ravguangc tuang sim rui taanv khou kachai bung ni the, kamei ni the, mbu buna taanv gutmei sw kan diu khang aniu tu rui suai khou kumna kaganv kathuic ninglou ningtow tan tan bam di kho twna karian tuang the. Kumna kagi naimei la saloumei, Bible pou dangloumei ta kai kamei guay khou kaguayna khang ta thuanc kumei tuang the. Kumna ntau thu aniu tuang kaganv hei luai pat khang sw di kho. Ntau hei piang patmei lu hei tei ntau worship team khang kaganv tiilou dat pun the. Ntau hei aniu khang kaganv tiilou tuang the. Mi tang kani tu thei, aniu tuang luai patmei nimloumei rui suai ta pastor rui guang alou swlou tho. Thuanc ku the. Apanty san san ganmei khou ta Aniu ravkai piak ni thei, Gurgaon tingkum, Gurgaon church tuang tingkum ruh ngai ngai ta nimei khang Hallelujah chorus sw nimei tei sei duina na practice sw dat puni twna song leader biak nunc sa bam the. Kaneimei khou sei Rianga khatni Kachaibungc phone kanei tuang kidney transplant tuang tei Ravguangc rui taloumei tandai taloumei ta aniu thungc ku chang ding the. Kakai rui zianna phuamlingmei guay tei ni zianna neihlamei respond, neihlamei tuang refreshment hei tugaymei tuang hei chamdang khou lou e. Aniu patu pi ganv khou aniu tulouna pumh gaymei kum kakai khou ni pumh gaymei latowmei sw diu mei tuang lungning khou naina thungc ku bam khou mi kum kai tei duina kalum khou thuanc ku the. Ringhmei Ravguangc, aniu hei kabam kazi thay makna lungc bam kani tuang ling e. Kikaipouc Ringhmei Ravguangc nang ruina aniu ta zianpui zaeng khou ruina aniu puan mak khou rui nang rui aniu ta kawlou the, elect swlou the, aniu tei kaw palou the twna aniu Paul rui hymei tuang chithi nthanmei tuang latkaeng aniu pa tow the. Kaw palouna bammei nar makna Bumaengh Nthanmei rui aniu ta seal swlou the. Asei thu lwmmei guay ta laa khang guang dat makmei dak khou kandih ram khou lungc bam san thu aniu khang nang rui taanv tiilou e. Ravkai hei dai thauna lungc tho. Khat le khat tei chakhwang swna kapuang kari thauna lungc tho twmei khang aniu tuang taanv tei, aniu tuang puat nanu kaguay hei abaanc rui, aniu pi rui, aniu phay rui taanv ngammei kasang tei karamna taanvmei ganv khou aniu ravkai hei Kaipouc Khrista tuang pumc kasiamh thaumei hei khatni maansei khuammei khang taanv khou, tiipatmei khou, kalummei khou aniu buna taanv thau ngam puni twmei tei aniu pa tow the, thuanc ku the. Aniu ni thay makmei ganv peyna nai kan de. Nang rui aniu khang tiiloumei tuang talent gay gaymei zu tiilou e. Aniu rui sinsw thay makna zimlou guang bammei kumclou bammei ganv nai puni. Nang rui kuaklou pu o. Aniu rui thaymei khou tei ngammei kasang karamlouna gaymei tuang taanv hei bu hei bu heina ta thau ngam khang meic guayna khou siamlou tho. Katuang katuang profession bai bam nuh de. Nang ruina zianlou bi ganv khou mi khou tei aniu lungclou rana gaymei tuang taanv hei buna ta thau ngam khang siamlou pu tho. Alau thiam thau pui pam khou rui bammei, Sunday school tana bammei, chabuan guay, puipu guay, ngasungda guay hei nang bangc silou ta pi tuang the. Thuanc ku the, sei tuang kalummei tuang duan e tu khou luaimei nganv nang rui khou tuang the. Aniu rui lu gaymei swlou kamei, kalumlou kamei ganv, tiipatlou kamei, khatni mata khat nthanmei tuang lat khou kathaylou kamei guay hei nang ruina siamlou na neihlana kai han kani the. Kumrana kadai swna aniu rui zianmei, zauphun khatni kakaina riang kanei hei kidney transplant tuang program hei gayna ruilou the. Nang tuang suaihiam tiilouna kanei khou khamnammei tuang makna sei tu gayna pumh gay bam ding the. Thuanc ku the. Thuan kadau nei kani the, kailuang padak khang phone hei chamdan bam the. Pumh gayna rih gaymei tiilou tho. Asei kakhang kungmeina BP tuang katitna kungmeina na ravkaina guang mak khe. Nang tuang ngammei baanc tu ruina healing swlouna siamlou pu tho. Sei kakai zianmei kakaina pui ni taanv rui taanna khou lungc bam puni, pumh gaymei, diu gaymei swna lungc bam diu o twna kai tangpuina pu nei kaikhunmei guay rengluaimei ganv khana nang bangc swlou tuang the. Zianmei tuang tak tu refreshment hei neihlana tu zang cham khou twna phuamling khatni tiipatlou bammei, tiipatlou bammei hei amanmei ra makmei di bu hei bu heimei la tow damei tuang kaikhun sw kandi o twmei aniu tulou zanglou nimei guay rui ni neihlana kai han puni the. Zianmei tuang ta naina aniu lungc bam puni the. Thuanc ku the, sei tuang duan khou mi khou luailou kani the. Guanglamei tuang Sunday khou chabuan guay tuang tingmik swna aniu kathay kaliangmei khou, lu lat suat suan chammei khou aniu mei tuang ram gay ta aniu guang kariu tow na ngam khang meic guayna khou pumh gaymei tiilou tho. Katuak katimei tuang aniu ningmei paeng thang tiipatlou rio, ram guayna khou kulou pi tuang the. Hei guay thuanc kuna aniu ta zianmei guay pou Nazareth pu Jisu zanc khou thuanc kuna taw tapat ni khou hei nei pi tuang the. Jisu zanc hymdaihmei sw diu o. Amen.